Иланка лааҕыра бүтэригэр хайдах төттөрү куоракка төҥнөбүнүй, хайдах бэйэм дьоммор төннөммүн сыһыаным хайдах буоларый, төттөрү түһэн хаалыам, колеябар түһүөм диэн олох этэр тылларбын, киирэр санааны мин олох ыйааһынныы-ыйааһынныы хаҥарар буолар буолбутум аан бастаан. Уонна олох бэйэбин ыһыктыбакка, бэйэбин бу тугу саныы сылдьабыный, ханнык санаа киирдэ, тоҕо хомойдум, туохтан үөрдүм диэн онун олох чопчу ыһыктыбакка чугас тута сатыы сылдьыбытым. Ол хайдара испэр контроль баар буолбута. Испэр контроль баар буолбута уонна хайдах эрэ санаа киирбитэ. Бу бэйэм сыалым, баҕа санаам Балига барабын, оннук үчүгэй дьону кытта алтыһыам диэн олох хайдах эрэ миэхэҕэ улахан иннибэр плакат баар курдук. Онтон буолана Балига үчүгэй баҕайытык эмиэ сынньалаҥ быыһыгар, атын дьоннору кытта алтыһыы быыһыгар эмиэ үөрэхтэр баар этилэр, тус консультацияны ааспыппыт. Онтон буолана бу билигин олох эрэлгэ киирэбин диэн санаа баар, дальше үөрэхпин саҕалыам диэн санаа баар. Уонна оттон ити билин эппитин курдук чугас хадааччы баар баарынан.